Kakabsat, daytoy ti Ilocos Drama Podcast. Ag-subscribe kayo, iyaliw-liwiya dagiti episodes ken iklik ti bell tapno di kayo maawan. Ket dakkel ti pagyaman mi kada kayo amin iti napigsa a suportayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagut mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pimasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin a makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, tatang. Nay, anya pa'y lakaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda. Diyak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayem ko a negosyante iti sabali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayem kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, ang nakay kamangan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka di ti parikaut. Diyak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet agsamak pa'y. Iso adyak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam, ket iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo, akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na kamot gayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay saak nga aglaba dito eh. Aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutak man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Si kamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam, ay este abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadua mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no, ada ibaon mo akadwak, paray. Diyay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, diyay imawag. Apay ako na mga agraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayem ko ngamin, manipod ubing kami. Isu tinang italka kadagiti taga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din.
Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man tanakain sigudan min dayta a kaugalyan. Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dayta ti jak amaw. Ang madansa mo imamanihar na computer shop ken printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita keng kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonalyn? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay nagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan sa amot tan, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano? No saan nga agkasungwan dagiti dua? Dahi tatisaan anak panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnek? Kasanon, antay? Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop ken printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnek. Hello anak, kumusta kan? Hello mami. Bisyak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di. Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Aduah, mami. Kaya't yung ka din, amang pilya? Ay, numabalin la ko, ma. Wait nga rin, mami. Kanayon nga'y palagip ni daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rudam mo, no di adal wano saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya't ti makamanugang iti ignorante. Agsalita kami iti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anakaitulagam. Anya kumati saganak, tatang. Diyak pa'y kaya't ti makiasawa. Ay, Luka. Apay, baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay, di ka man! Nay, kaskalasaan ka mo't maestra. Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Amam taw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang. No imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man romanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umaydan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kanu madanon titawin ko ang nagtulagan da iti gayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya kanu titawin ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mat Jak lakit di kayat ti makiasawa. Iti saan kong am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami iti gayem ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingen nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na.
Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaben ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din ni Daddy. Wan, Mami. Jak pulos kaya ti pangedeng na. Ang dakas ni Daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasanuno pa ison na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni Daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni Daddy. Maawatan ka, Mami. Ang numabalin. Diyak kaya ti mga sawa, iti diyak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni Daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka diyak amam mo. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matlang aparakan ni kasinsin Romnick. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak amang kilatis iti day di ababae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay ababae. Naggasat kat day jayin ababae. Tama iranod iti sanikwa ni kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay ababae. Naisarong kamat diti balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapat tayo ki syudad. Taagsapol tayo ki trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papaniti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta, iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan kaga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanamijay, saan na makiindaram. Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review, tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayod ko nga ipalagik, tapno di mo malipatan, ah. Sige, Uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam, ti kasinsin mo, ah. Asino mo't nga iti mang bantay kanyak, Uncle? Agbinantay kami kadi? Kunak man no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw, eh. Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito, eh. Apay nga interesado ka iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon.
Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Dionisio, sipud pa'y ubingda. May saan negosyante ni Dionisio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua, nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan ka dagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pa'y am-am mo titunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti ka na maestra, kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, kan printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga, tayo nakitaan dagiti daduma, Uun data. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerinda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti sarkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerinda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita? Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho? Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong? Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awan trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damitan. Apay a pinagungtam ida. Awan lang arodan customer ko, umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukata ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Well, mami, ang madaparikot. Anya ti parikot mo? Manipod ada computeran di ta asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Adamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang adapay may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pagna. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Ha? Oh, makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Ha? Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode.
Barang kayat da ati part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan to ipakata nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan. Taapay ati palayaw mo? Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati ag-apply, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa Angam no saan nyo akabailan. Ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti miti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Uwin nga rod. Kitaan nakit din iti pababa pangato. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga awan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbayin a libro ijay at ipay nalpas. Wan. Nakadisuda iti dakil alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana i-bookbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pa-bookbind da iti kalman. Kita, agungat da pay. Awan nga rod para bookbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mat ngamin ahusto ti pan naka-bookbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. No kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikat imakan mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka diti pakariribukam. Tika lalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalaing iti siyap. Apay nga rudapin manaw kay Jay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti siyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada pang kapwak amangungat kan kwa na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanawak latan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan da ti panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak da. Amuna ter aramiden na. Iso nga raw na nakatorpos iti kinamaistrata na sirib. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa,
Ta makapasa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay ngagsubli iti shop mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay, jay. Isuda pala ti makamo. Intalak mo kit din iti dayjay alin, di shop mo. Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamali na no adda kamot ditoy. Ang apay nga takas to ti mariknak iti dayjay babae. Di mo pa'y inikat do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, Inka, tapno maamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige, dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka din iti shop mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di shop ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulo. Kan naggurigor ka, iho. Anya ti nakita am insan? Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti empleados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam? Simango ka man dita computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paikit di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga paiso. Aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, amang ano agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na. Ngam awan ti umay wano nalaka ti presyo. Ngam adu ti umay. O sige. Sika ti makaam mo asumong batkan ko na. No kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ijay shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabain akmat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggdanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick. Ngam ti dida mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick.
Kat inyornos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnek, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na. Gapo taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Wan, mami. Nadala makita ka basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anak turad anang pabain kan ka. Babay na tumit nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Nuumay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro tawaan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayam mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagak. Lipate mong imbagak. Anya da ito yung nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adu ti resibo kan collection, sir. Kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madlam mo ka di, nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamot yung maaramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti koleyo? Saan ko nga amo? Ang panag ko na, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamat dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Ada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtep-tep-pilak lang kahit. Anya ayat ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasang ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma? Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. Saan pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod angkel. Ay,
Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kaya't yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinnapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no da diferensya ti babae. Kunamot ni Uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal winusan. Sabali mat day ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni Uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti baya dagiti umay a customer. Immaduda. Ay na, narigat ti panawon ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ando nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Mga nukit kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan aging code, sang kakita na ka? Mga nukit kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad dagpa-computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti manang agintod. Kan talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Kan madlaw ko analaing, mami. Amang ano sigod mat at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinag-computeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listam? Adun samat? Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti i-bookbind tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngam no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabukbind. Boss, imbakadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan, adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di mapanday ti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat mo saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami mat amasapa.
Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno na lawag, sir. Imbagta na isamiran ti may dimawas paray. Ado ti prutas agatangan may ditakabangi pa nga ili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkem timbaon mo paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. Adapay jay syudad ti anak ko paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayong ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingran din to akalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawi din taon ni Junalain. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amo na daytaan. Taan namin adun adaras ngayong baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. When madam, apay ka di, kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam di pa nakisa sa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laungan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Apay akas ta ti jar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte da dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam siyak nga inam. Mami. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan anatuloy da ito'y, idi nakita na ti resibo, kan ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon.
Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, gantigayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonalyn. Pabainan na kumaday ito iti siyapa, ngam amo ni Jonalyn ti insungsungbat na. Nasuron nga ron ti bagat, kat pimanaw. Iti panagsarita da Imelda kan Romnick, at dain singasing ni Imelda, iti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mo nga mo? Ngam kaya't ko nga ikatam da dya babae iti siyak mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kaya't mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam siyak nga inam. Mami. Kaya't ko nga ikatam, tadyak kaya't ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan kwa na. Diyak kaya papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. At dan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan, ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam, nga ipaasawam iti anak ta. At da kano ijay syudad, kuna ni Pare Ricardo. At dan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kanu ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kanu a trabaho? Dayta ti saan tayo nga amo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmet kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. At dan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na, ngam, malas mo't ti anak ko. Ngam awan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da kani angkel. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay? Sapay nagtaer ti anak ko. Adan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpos, antay? Marigatan, adda nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mat mapanagay ay ayam ijay kompyuteran tinaramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga rod ngayon paramid aklangan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan jay agnagan iti lin akadwa na ijay shop. Abangan no nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na. Tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan ka no? Tanalaing, nadiskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta. Dyak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay apa nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakkelan. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni Pare Dionisa. Ado ti maawis agagayimay ti kabangi-bangail ilay. Kaslakit din piyesta. Wala.
Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakat pamilya, tinangato. Wano mabigbigbig itigimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod. Anya nga ta ti aramidan ta. Dahita ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wan anya nga taaya at token ti mayat. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop no malpas ta nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalam talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapol nga ag-review ta. Si kanto ti mangibaga kun kuana naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngam no si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo, di mga lakapay iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay problemado ka, iho. Ay, awan ti kadwak, ay siya, mami. Nagklase, dagiti doa kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglakasolusyonan day ta parikot. Di mangalakamanan iti sabali. Angam, awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak namin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay dayjay alin? Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta? Shop adagos? Aginana tabay mo't Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog tag-review? Nakatugaw tamad. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si kamat. Ada ka di rumbang ama-amuang? Anya ko matirumbang ama-amuam. Iso nga ron nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag time may kayon. Kunak no saan kayon nga umay? Nagdiritso kami nga imay, taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi dito Nagyaman na, tayo may kaya dagos apaman analpas ti klase, oh. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bahindak pa'y. Cecil, yung gumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit di. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Ay, pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama.
Anya kumamat, insan. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Ha? Asino a Cordapia? Saan ka amawhatan Panagrik na kat bimabati sa ti tao na nga to ti dapan na itidaga. Ha? Asino ti dakdaka matem, insan? Jak amo na agin di ka, wano niya? Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan? Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan? Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kayat tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunak no saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di takabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, takunak no adapay ni Tata. Imbagla kadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Saan ka di nga adda kadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya man dito syudad, pare. Si ka magaparay. Adda lagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman no dan bingay ko, paray. Nalakog aminan dagiti mangga. Aduman nga rodin at ikwartam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. Isu amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kenda duma aprutas, paray. Isu nga rod asikat itinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito'y syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito'y syudad? Ang mga no isuti kinasinarak ni Dionisio. Anya pa'y ngay, antay. Noon niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayem. Inikanak iti idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayem na dayjay alakay. Ha? Iti kabayag yu anagden na? Saan mo pa'y nga ammo no apay, antay? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, ante. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Ay, amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam? Anya pa'y dagiti sumaruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa, ngam saan nga imanugot ni Romnica, tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam, a Dionisio ken ni Ricardo, ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da. Iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Romnica. Kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsubli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaan. Ada ka din kayan ayat mo? Ay, amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapos nga awan karbengam? Numabalin. Jack kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahir iti riknam, tadi mo kayat alagipan? Saan mo't kaya iti kasta, sir? Tawan pa'y mat nagbalin akaayan ayat ko. Matlagayam. Apay nga rod adi mo kayat apagsaritaan ta? Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Adi mo kayat, saan ka apilitan? Angam no kayat muntong ay baga, si sasaganak adumngag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang, iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Maladingit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin, apasakitak tinakam ni tatang. Kan saan arumbang ama ibabain. Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag kunamot anaragsak kami. Oray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag kuman. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti naimbag anakam. Anya kumati subsubalita manaimbag anakam. Idiubing kami, nalmesa kay Jay Karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apaya kasta ti saom. Saan ka nga inikkan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse? May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa ngagpay sa. Mabalindala ta ti agpili. No coin purse, when no paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang haraw, ta huston to no madanaw. Sa bagay, tapno saan to amatartaran ta da tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidain. Sir, apay anak kaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wansa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kan ko, ana? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, si kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka.
Tapno makita klaang anaragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak? Wen sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nanalakal ako ma. Angan? Saan kumat atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawen? Asaan mo atanggal ti amin? Sir? Naturay ngamin ni daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Angam saan mat? Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo? Kasla, jacket nga ibuksilan pa ti amin. Lipatan pa natin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atanggal ti amin? Taapay ka no? Dayta nga ro ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Addan sa parikot na. Nadlaho ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao. Napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo a parikot. Di mo pa'y maibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. Wen ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journaling. Ay, nadanay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro da pinag-review ta, tapno damo namnaman na makapasa No makapasa, masapol nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas manursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan to ni ti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y Ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaada kitilikod am amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitilikod ang mami. Nakita kamin aming ming-mingam day ta cellphone mo. Iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin tikit kitaam. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gaputa imbagada mapandag klase. Di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo. Day talang amin ag-computer ti amom. Nujak agkamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gakman. Hi! Nujak agkamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit-kita ka iti komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumatan ti ado ti trabaho na. Tiyak ngamin titalkan da Insan Rumnik. Anya ka diti italtalatdakan ka? Mangimanehar kadang iti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da? Agla ko iti agduduma a protas. Kastagayam? Kat, imbagman ta manager kagayam, manong? Insan, napintas mat jay trabahador mo iti komputeran Napintas na talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan, anya ka di tinagan di adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Ha? Apay kumalukok ngay. Armakit di adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang di adda siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sa bali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo ti matam. Ne.
Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka, di mo bibiyangan nilin. Kasla damot karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta, tama ka dadali timod. Insan, inton bigatan ti exam ta. Wen nga rod, nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Nga, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to Wena, sapay ko mata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka adagos, tanalaing ka. Di ka man agsaway ti kasta, insan. Nalaing tayo amin, basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak, barang makapasaa. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito'y komputeran. Napanda nag-examin. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examin. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Ne, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para itilet. Ha? Anya ngay day jay, jak maawatan. Ay damagam to kada. Di ka pa masango. Makumi ko mak. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't langan ti exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan nagsika. Nangro na kanya. Kasla bumtak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mabantan iti komputeran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambannog tirik na. Anya ayati nakabanogam. Kat nagriga ti exam ta. Ngam siga, ganado ka amapan iti komputeran. In love kan sa talaga. Awan sa matente ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron nga imayak dito'y komputeram. Wen man, di ka agaw awid Agdalos ka man pa'y dito'y. Anya? Pagbalinandak a para dalos. Kada nyo kumadakas na, awan pa'y matiburasan nyo aprutas. Kwa, insan. Imbagak ka ni Cecil, asyak ti para manihar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinandak a para dalos. Apay ngamin nakasta ti imbagam. Imbagam kuma, para buras kunam kuma. Ay si kamot insan. Hindi na kumamot ipabisto Ariga, ti agul-ulbod insan. Maamuandan to da ita. Uray maamuan na, nung nasungbatan nakmutin. Una nga minalilaw mo. Una yan. Imbag ta nagranata dito'y taon, pare. Mapanak ko iti boarding house ti anak kau, kan kaanak kak paray. Kasta ka di. Umay ka, ipasyar ka iti computer shop ti Barok. Ada computer shop ti anak mo? Wen, ada pa'y printing press na. Ada ka no, trabahador na adwa ababalasang. Ay, kasta aya paray. Hala, intaman nga raud. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, tulagan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo ti Masakbayan. Umay ka pare, ti pasyar ka man iti computer shop ti anak ko. Ada computer shop ti anak mo? Uwan pare, at dapay printing press na. Katada ka no trabahador na ado ababalasang. Kastaya. Ay, intaman nga raw, paray. Manmanua ka mapan iti computer shop ti anak ko. Baka nayo na ka makumikum iti negosyo. Nang runa no pa nagbuburas iti prutas. Tupay lang ba't ti prutas iti sabali a lugar, paray? Uwan nga rod, ngam tay may sa akadwa ka para buras, napan ka no iti computer shop. Sapay adu pa iti burasan mi. Kaya napan siguro matagtambay paray. Kasjay na dayjay, maala na pay lang ti agtambay, ure ado ti trabaho. Di mo ko na, adi ka pa'y nakainan na, insan. Unay katigagat mon, insan. Amok ano apay akanayon aganado ka amapan iti komputeran. Anya kumati ang mom. Alan, intakit di agtrabahon. Wanan, insan. Intag trabahon, tamok, mailiw kan ni boss. Ha? Ay, sapay kuma. Tasaan ang malagip ni tatang titulagan da iti gayam na. Ay, mabayak pa kuma ang mapasamak ti bagbagada akalaysa. Sapay madlaw ko ang nagranyag ti rupa ni boss. No kasdi ang makasangputan iti computer shop na. Malagip ko kat nga ruti na ibagana. Asaan na atengal ti amin. Anya nga tati kayat na asawan iti dayjay nga imbagana. Sinalbag. Damat awag ti kakadwak. Yung kami kanumanan agburas iti prutas. Imbag kita nakadalos ka, sakbay nga inawagan na ka. Nagkapsut mo't ngamin nga aguli dagiti kakadwak. Kaya't mo sawan, sikat ti kalayngan nga umuli iti kayo, insan? Ay, paglayngak ti umuli iti kayo, insan. Kunak no kalanglangam lang ti bakis. Pati gayam galad, dakit naalalam. Anya ka lang ha. Uy, saan mo't Anya saan? Ang mga no, ada apong mo iti banger, gurilya. Ang apong mo lang day dyan, saan ko nga apong? Kat uray saan ko man nga apong, nukabsat mo. Nagtal na ka man. Awan ka bagyak, gurilya. Ay, iti computer shop manan ti turongan ta. Apay, insan, masadot kan amapan ijay computer shop? Ay, di resulta ti board exam ta ti pampanunutak ita, insan. Hanggang rumbang agtrabaho tapay. Ta saan pa'y amairwar adagos ti resulta ti exam? Sabagay, inton makapasata. Agawi takit di, ta inta ag-volunteer ijay lugar tayo. Tapno makaisuro tamaten. Naan-anay ton ti kinaman nursuro ta no makapasata. Sigurado nga ada maikawa adi makakita iti Prince Charming na. Rumbang alipatak. Oray sumkag tirik na. Ay, kaasi ka man. Pag madyan na ti maitulag. Ay, nasa umon, insan. Ay, mabalin la ko mga itarayan dayta at tulagan. May saka mat dito yung computer shop mo, ayan dagiti tangtangdanam. Ada siguro nakataktakan da dati. Nag-examine da ngamin iti kalman. Sigurado na bannog na. Matangtangdanam? Maladaw. Ay, musyak te kastay, katag. Isugayam ni Tata Maricardo, ti agbali na katugangam. Agmano ka? Anya pa ilat kukwam ngay. Ha?
Agmanukan kunak. When, Daddy? Tata? Agmano ak. Ay, daytoy gayam ti manugang agparay. Uwan pare. Isu ti mangiman-manihar dito ya negosyo. Awan pa yamat dagiti kakadwa na dito Daddy, ada ka di gagarayo kadagiti kakadwak dito computeran? Awan, mas dawak lang tagmay-maysak. Kumpadre Ricardo, intan iti restaurant. Kumusta tinapanam ijay syudad, lakay? Nagkita kami ni kumparek. Impasyarnak iti computeran kan printing press ti anak na ngagbalin a manugang ta. Nukasta, nakita mo ti manugangan ta. Nagmano pa'y nga raw. Isu ka no ti mangiman-manihar iti shop na. Adda nga roden makunaan negosyo na nukasta. Wala. Isu sigurado ti masakbayan ti anak ta iti sidong na. Ay, saapay ko mga rod ta masursuron to ti anak ta ngayatan. Kanya ti serbi ti ayat no amo magkargat tiyamaw. Matay ka ditan na si mumulagat. Partakam ti magna. Dandanitan iti computer shop. Saan ka madanagan? Makadanon tanto matlaeng. At dalatan ni Boss Ijay. Saan apo manaw? At dayta ka manan. Ni manan boss ti ibagam. Agpaysumot nga iso ti rantam ang mapan Ijay. Saan mo't Trabaho ti papananta Ijay anya. Trabaho. Kan amo matan ti na in love. Inspirado nga trabaho. Inaramid ko lang nga inspirasyon ko. Ta saan mabalin maadda anak iti sabali akarelasyon. Di nakamnadlaw asimrak sir. Naunag namin ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Imay itay dito ni Daddy. Ada ka doana. Iso tinadagsa na parikot ko ita. Kasano nagbalin na parikot mo ni Dadim? Kanti ka doana. Lina, ibagakkan kayo tatipod no. Ada na isang sangayan nariknakan ka. Angan, intulag nakmut ni Daddy iti jak mo a babae. Anya? Agpadata iti kasasaad, sir. Anya? Anyat kahit masawan? Kastamot ngamin tinaramid ni Tatang. Ada ka no mga sawa kanyak. Ngam mabalin, ibabawik ko ma. Agpadata nga rin na nakiting ti kapanunutan tinaganak na. Siguro. Ang naganak tapay laida. Masapul ng agtong palta kadakwada. Isugaya man ay bagam. Ngawan karbangam nga gayat. Kas iti imbagam. Asaan mo atengel ti amin? Hitaem ti nakasurat iti pagiwarnak anay. Ay sos. Ay sos nakapasa dagiti agkasinsain. Ay na, agyaman kami apo. Ta nakapasa dagiti ubeng. Ay na, dakkel apakaidayawan da ito'y. Nay, hitaem nilain. Nakatap. Naglaing talaga ti anak ta. Agasem tatap na tiyar. Ay, rumarak. Ina manggumatang iti pag-blow out ti anak ta. Kain pagawidak dito yan. Agawid mo't la siguro dagijay. Takunada nga ag-volunteer da dito'y lugar tayo. Awanang tilapad. Tapno agkalaysadan iti nakaitulagan na. Dadakkel mo't kit din dagiti baka nga ipaspastor mo lakay. Kain sigurado anayunan tao ti kumpare. Apay anas daaw ka nakakita iti pagiwarnak. Saan ka di Midas ti apelyedo ti gayem mo ani Ricardo? Wen, apay ka di. Kapinanunan ti Jonalyn Midas ang nakatapit eksaminasyon dagiti manursuro. Anya? Kasla-kas ta timbaga na anagan ti anak na. Ti manugangan ta. Anya?
Agpaiso ka di day ta nga imagbagap. Ano jak agkamali, day ta tinagan ti manughangin ta. Malaksid ano da ka nagnagan na? Anya ti middle name na. Adang agpaiso dagiti agkanagnagan. Ngam, sigurado lakit di nga agdumada iti middle name. Hello, paray. Nakaawag ka, mate. Nakitam ka din ti pagiwar na kita bigat, pare. Uwan, paray. Ay, mapanak di ta syudad. Nak gumatang iti pag-blow out. Nalaing nga ron ti manugangag no kasta, pare. Iso ti maysa kadagiti tapnatcher. Ay, imbala ka na tayo, paray. Di pamilyam ti kang runan ang maawis inton ag-blow out kami, paray. Makapasyar nga ron ti pamilyak di ta lugar yo, pare. Ay, saan lapasyar, paray? Urag bakasyon kayo pa, Sige, tamapan tayo manan iti karaya na nakalmasak iti. Ubing tayo pa idi, paray. Ita, talalakay tayon. Santon ang mapasamak. Tikas iti napasamak iday. Ay, nakapasata, insan! Kita ang ti pagiwar na, ha? Kita agman. Oh. My God! Jack ni namnama da ito, eh. Kung nagtumat ngamin kan ka, insan. Uray sa anak akaraman iti tap. Ta nakapasaak, mat. Kablawan ka, Lynn. Ken, kablawan ka, mat, Cecil. Kablawan nak, sir. Ngam, naliday kan samat. Masigurado kami na pumanaw kayo iti computer shop ko. Nalidem ton tilubong ko na pumanaw ka. Awan ti mabalin ko, sir. Ngamin, kasapulan amang isuro kamin. Agyaman kami langan iti apagbit apa nagtrabaho mi dito computer shop mo. Agyaman ang unay kada kayo, Ma'am Lynn, Ma'am Cecil. Nalidayak to, no awan kayon iti shop ko. Bilibak iti kinalaing ti anak mo, kumpadre. Manipod nga minubeng. Nasarire ti anak ko. Kanayon na makala iti pamadayaw. Ala, inta pa iti computer shop ti anak ko. Agpagatang tayo iti makan, tagsasango tayo kada bakit ijay. Ay, una, ibatik pa iti daduma ginatgatang kao. Imbag ijay ta si dagti terminal ti lugan nga agturong iti lugar me, paray. Lugar yo. Lugar tayo ako na tatagay jayak mat. Pimanawak lang ijay, idyad na negosyok ditoy. Ay, uwan gayam. Sumungan timbaga ni daddy nga agbalin na katugangag. Nagraraman mo, dahi talakay. Masurunak. Tatang! May kamot dito'y computeran. Nay, apay nga da ka dita. Ay, kablawan ka, anak. Ay na, tapnatcher ka mat iti eksamin yaw. Anya ti kayat mo asawan, kumpadre? Anak mo, ti trabahador ti anak ko dito yung computer shop. Isuka din ni Jonalyn. Kasla saan ko apat dyan? Daddy, ilawlawag yun man. Iso ka di tigayam yun, akatulag yun? Mismo. Jack ni namnama nga anak na ti trabahador mo dito. Ay, sos, kaslama na igagara ti amain. Ay, agsaga na kay ngarudan, tamapantay ije probinsya. Intayo ag picnic ije karayan, ag blow out to'y anak kaw. Kasla imposible tinapasamak. Trabahador ni Romnick ti agbalin nga asawa na. Kita man nga agpaiso dagiti pasamak. Nagkita dagiti dua iti saan ana igagara at isuken pasamak. Diyo ka di madlaw? Ana palalo ti ragsak da insan? Kan Romnick? Huwad nga rod. Adda da ije ayan ti danom. Nagragsak da adwa. Ala, tulagan tayo kit din no kaano ti panagkalaysa dagiti dua. Madlaw ko, kahit saan ta nagkamali ang nagtulag. Naragsak mo dagiti dua, pare. Ala,
Ayabam kit di ida, tatulagan tayon ti kalaysada. Ay, uwan, apalayan! Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.